uyu ni umwanya wawe mwiza, wige gusenga, wige guhamagara Imana, wige kwinginga Imana, wige kubwira Imana ngo Mana I need you God. Harabojenderebozanda karabobozaya. Haleluya. Reka dufatanye nawe dusenge. Reka mubwire hari usiyano, hari icyo twita ngo ni relationship yawe n'Imana yakuweho n'icyaha, ariko Kristo yagarutse iravuga ngo ntabwo dusubizwa. Kubera iki? Kubera ko dusenga nabi. Reka nkubwire uyu ni umwanya wawe mwiza, wige gusenga, wige guhamagara Imana, wige kwinginga Imana, wige reba tendere bose neko shikari babo riba baba senga. Reka nkubwire n'umunebwe wo gusenga, reka nkubwire hamagara Imana, yibwire ngo Mwami Imana yanjye, uri umubyeyi wanjye, Mana yanjye, nabasha kubura ikintu ufite, nabasha kubura iko uhari, nabasha kubura iko uri Imana. Rebo sa atandukanye. Turashimira Imana iduhaye umwanya nk'uyu mwiza ngo twongere tuganire, aho muri atandukanye tubahaye kazi. Dushimira Imana rero ko ikomeje kutwigaragariza, kudufasha muri byose no gukomeza kubana natwe mu biganiro byacu bitandukanye. Icyo dushaka nuko Uwiteka Imana iremeka, iboneka muri mwe, ikaba real, ikagaragara, tukayibona, tukayikoraho, tugakora ku mbaraga no kugira neza kwayo mu buzima bwacu. Haleluya. Iyo dushaka muri kino gihe, dushaka ko ari ikiremeka, dushaka ko ari igikorwa mu rubyiruko, muri byinshi bitandukanye. Hanyuma it is now an encounter time. Encounter time murabizi, maze kumenyera, ni ikiganiro cyo kugira ngo usakirane n'Imana, ikiganiro cyo kugira ngo uhure n'Imana, aho dusenga, aho twinginga Imana, aho tubwira Imana ngo Mana hari icyo warema, hari icyo wakora ku buzima bwacu. Haleluya. Uyu munsi rero encounter time yacu uyu munsi muri kino cyumweru, cyangwa se turangiza uyu munsi dukomeza gusenga, ni ikiganiro niyo dusenga Imana, naho tubwira Imana ngo our God is our shepherd, I shall not want. Haleluya. Uwo murongo ndabizi ntawe utawuzi, ni umurongo dusanga muri Zaburi 23 tuvuga ngo Uwiteka ni umwungeri wanjye sinzakena. Haleluya. Reka nkubwire, hari ibyo urimo uracamo, hari ibyo umaze iminsi uririra Imana, hari ibyo Imana imaze iminsi igusezeranyije. Reka nkubwire, ijambo riratubwira ngo Uwiteka ni umwungeri wawe ntuzakena. Biravuga ngo andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, ansubiza intege mu bugingo bwanjye, anyobora inzira yo gukiranuka ku bw'izina rye. Biravuga ngo anyambika ikamba mu gukiranuka. Biravuga ngo ni ukuri. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Rero iyo niyo jambo tugiye gusengeraho, tugiye kubwira Imana ngo Mana you are our shepherd, the Lord is our shepherd, I shall not want. Haleluya. Ndabizi hari ibyo umaze iminsi usengera, ndabizi hari ibyo umaze iminsi winginga Imana, hari ibyo umaze iminsi wizerera Imana, ntibyakunze, ntibyashobotse, ntabwo byagezweho, ariko uyu mwanya ni umwanya mwiza tugarutse kandi tubwire Imana ngo erega nubwo bitashobotse ntabwo twakureka, bado wewe ni Mungu, bado hakuna mwingine kama wewe. Haleluya. Kubera iki? Uri Imana ikora ibikomeye, uri Imana ikora ibirenze uko twibwira, uko imbaraga zayo ziri. Biravuga ngo nuko ibasha gukora ibirenze ibyo dusaba n'ibyo twibwira, kuko imbaraga zayo ziri. Haleluya. Imbaraga zayo zidukoreramo. Reka nkubwire, uyu ni umwanya mwiza usenga, ubwira Imana ngo you are my father. Oh haleluya. I shall not want. Sinzigera ngira icyo ntinya. Kubera iki? Ndi kumwe n'Imana isumba byose. Kubera iki? Ndi kumwe n'Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo nsaba. Hora bashandere buzaya. Haleluya. Numva twasenga, numva twabwira Imana ngo Mana twabura iki tugufite, numva twabwira Imana ngo twabura iki Data ari wowe uduhagije, twabura iki ari wowe Mana ibana natwe, twabura iki ari wowe ubasha kutuyobora, twabura iki ari wowe ubasha kudufasha. Reka nkubwire, ikibazo tugira nuko tudahamagara Data, nuko tutisanisha na Data. Reka nkubwire, iravuga ngo ntabwo dusubizwa. Kubera iki? Kubera ko dusenga nabi. Reka nkubwire, uyu ni umwanya wawe mwiza, wige gusenga, wige guhamagara Imana, wige kwinginga Imana, wige kubwira Imana ngo Mana I need you God.
harabojendere bozanda karabobozaya. Haleluya. Reka dufatanye nawe dusenge. Reka nkubwire, hari usiyano, hari icyo twita ngo ni relationship yawe n'Imana yakuweho n'icyaha, ariko Kristo yagarutse kongera kandi kunga ubusabane bwawe n'Imana. Ariko Kristo yagarutse kongera kunga wowe n'Imana, mubashe kongera kuba umwe. Ibyo rero nibyo dushaka gusengera muri kino gihe, kugira ngo Imana igire ikirema, Imana iremeke muri wewe. Haleluya. Mana we, remeka mu buzima bw'abana bawe. Mana we, remeka mu buzima bw'abantu bakumva. Mana we, remeka mu buzima reko shantere bozandara bobozaya. Reka dusenge, reka twinginge Imana. Mana urakoze, Mana ugize neza, Mana nta wundi uhwanye nawe. Uyu mwanya, this is an encounter time, oh God. Turasenze, dusenganye n'urubyiruko, dusenganye n'abasaza, dusenganye n'abakecuru, dusenganye n'abamama, dusenganye n'abapapa. Mwami Imana yanjye, bakeneye kukubona, bakeneye kukumva, bakeneye gukorwaho nawe, bakeneye kugira icyo baremera. Mwami Imana yanjye, uyu mwanya hari icyo worema. Hora poshenere boboza. Reka nkubwire, hari ubusabane bwawe n'Imana bwavuyeho, hari ubusabane bwawe bwavuyeho, ariko uyu mwanya ni umwanya wo kubugarura, ni umwanya wo kubwira Imana ngo Mana hora petendere bozendeko shandarabo. Senga, bwira Imana ngo Mana ngarurira ubusabane bwanjye nawe. Bwira Imana ngo Mana ngarurira bya bihe byiza byanjye nawe. Bwira Imana, Mana ngarurira bya bihe byo gukomorerwa nawe. Bwira Imana ngo Mana ngarurira bya bihe byo kugushaka. Bwira Imana ngo Mana ngarurira bya bihe byo kugira inyota yo mu nzu yawe, byo kugira inyota yo kwifuza, byo kugira inyota yo kugukerera. Horebo shenere bozandara bobo rika sentere bobozaya. Bwira Imana ngo Mana izagihe bya nyota za ndirimbo z'amashimwe muri ngewe zigarure. Bya bihe byo kugusenga, bya bihe byo kugushaka, ibyo nibyo nkeneye. Horebo tendere bojanda karibo riba baba. Oh haleluya. Mwami wanjye, Mwami wanjye, habwa icyubahiro. Mwami wanjye, ni wowe twiringiye. Mwami wanjye, turarira, turataka, turaririmba, tuvuga ngo nta wundi dukeneye, nta wundi dukeneye. Encounter time, God, we want to encounter you. Oh labere koshenere bobozaya riba sankere bobo. Ukubwire birashoboka ubusabane bwawe n'umubyeyi wakubyaye bwavaho, birashoboka ubusabane bwawe n'inshuti bwavaho, ariko reka nkubwire, ntabwo byakuraho kuri umubyeyi wawe, ntabwo byakuraho kuri umwana wiwe. Nawe Imana irakubwiye ngo uyu mwanya yihamagare, yinginge, irakumva, yinginge, irongera kugirira imbabazi. Haleluya. Bibiliya iravuga ngo naho ibyaha byawe byatukura tukutuku, ariko Uwiteka arabyeza akabigira nka sherege. None uyu mwanya niki gituma udahamagara Imana? None uyu mwanya niki gituma udahamagara umuremyi wawe? None uyu mwanya niki gituma utabwira Uwiteka, Data ndagukeneye, Data ndakwifuza. Erega ni muri wowe niho nteze gutabarwa, erega muri wowe niho nteze gukomorerwa. Mwuka wera w'Imana turaguhamagaye. Riko tendere bojende koribabo riba bazandara boje kerebo bozea reko tendere bobobebo ria zandara baba reko shikari babo hora baba. Turagukeneye Mwami, turagukeneye Mwami. Oh haleluya. Kimigozi yaboshe ubusabane bw'abana n'ababyeyi, kimigozi yaboshe ubusabane bwawe n'abantu bawe, kimigozi yaboshe ubusabane metre bebebebe. Reka nkubwire, komeza usenge. Ubusabane bwawe bwaboshwe, ubusabane bwawe Satani yafashe hamwe n'Imana. Uyu ni umwanya mwiza wo kongera kandi kubukireminga. Bwira Imana ngo ndarekarama ubusabane bwanjye nawe, ndarekarama. Oh
Haleluya, haleluya. Rikatendere bozende koshikari babo. Robe sakara baba. Riba baba. Hora bobo jende kosikari babo. Riba baba zokori babo. Rika sakara baba. Reko shandara bobo ze koshikari babo. Ria baba. Senga kubita menagura. Biravuga ngo turwana n'intambara, turwana intambara zitari z'abantu, turwana n'isi yo mu kirere cy'umwijima, turwana n'isi yo mu kirere, isi iteye ikirere cy'umwijima. Reka nkubwire, isi yo mu kirere cy'umwijima yategetse ko ubusabane bwawe n'Imana bibaho, yategetse ko utewe utagomba kugira ugera uyu mwanya. Turasenga turongera kandi kuzana ubusabane bwawe n'Imana. Reba tendere boze ndeko shikari babo. Riba baba senga. Reka nkubwire, n'umunebwe wo gusenga. Reka nkubwire, hamagara Imana, yibwire ngo mwami Imana yanjye, uri umubyeyi wanjye, Mana yanjye, nabasha kubura iki ngufite, nabasha kubura iki uhari, nabasha kubura iki uri Imana. Rebo sanira bobo. Imana ishimwe, ukuri kugira ni byiza, ukuri gusenga ni byiza. Sengera umuryango wawe nawe, ukuri usengera ni byiza. Sengera ababyeyi bawe nawe, ukuri kubasengera nabo ni beza. Haleluya. Imana niguha umugisha, Imana igukingurira imiryango, hanyuma uhure n'imbaraga z'Imana, hanyuma Imana igira icyo ikora ku buzima bwawe, hanyuma Imana ikuzamure, ikugeze kure, kuko Imana yuzuye ubuntu, yuzuye imbaraga, yuzuye gukomera. Kugira neza kwayo kube muri wewe, mu izina rya Yesu. Imana ikugire neza, Imana igufasha komeza muri uwo gusenga. Turangiza unakomeze usenge, Imana iragufasha muri byose. Imana ishimwe. Hanyuma reka nkubwire, birashoboka rero kutarakizwa, birashoboka ukeneye kwakira Kristo n'Umwami n'Umukiza. Reka nguhe umwanya nkubwire ngo subiramo amagambo nanjye, uvuga ngo uyu Mwami Yesu, nemeye ko n'umunyabyaha, nemeye ko wapfuye kandi ukazuka, nemeye ko witanze ku bwanjye. Kristo rero ndakwihaye ngo untegeke, unyobore mu izina rya Yesu. Ubare ibyo nakoze bidakwiriye, usubize izina ryanjye mu gitabo cy'urupfu, ahubwo yandike mu gitabo cy'ubugingo. Guhera none ndakwihaye ngo untegeke kandi unyobore mu izina rya Yesu. Amen. Imana igufashe. Guhera none wasubiyemo aya magambo, wowe urakijijwe. Hanyuma wegere itorero rikwegereye, wegere umushumba ukwegereye. Imana iragufasha muri byose. Ikindi kandi ndagusaba kugira ngo kandi ukomeze usenge, umushumba kuyobore. Ikindi kandi ukomeze kudukurikirana hano ku mbuga zacu nkoranyambaga, tuganira ijambo ry'Imana. Imana igufashe. Kamusengere. Imana, urakoze ku muvandimwe wakira ijambo ryawe, urakoze ku muvandimwe wakijijwe. Guhera none afashe urugendo rushya rwo kukumenya, rwo kukumva, urugendo rushya rwo kugira ngo Data yongere kandi Mwami Imana yanjye, Data gitare gikomeye agaruke muri wewe. Mwami muyobore, mufashe muri urugendo rwo bitoroshye, ariko icyo nzi neza nuko ari kumwe nawe, byose azabishobora mu izina rya Yesu. Amen. Imana igufashe, Imana kugire neza. Guhera none Imana ibane nawe muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibagire neza.